ce groupe, Nassarov, tout en vous souhaitant une agréable soirée et une très bonne écoute. Merci. هذا كيتسمى محمد غادي شو تمورين كيف قال لك كيتشي سبونسور الى ليفينمون كاع exact رشيد أغماز في الأول. Franchement, le Galayagi nous a fait voyager dans le temps et dans l'espace. نتمنى إن شاء الله سي با لا بروميير فوا دايرين تبني لينا متيكين رزدات. C'est vraiment quelque chose qui est très encourageant. تنميتك واللي عنده شي خبار يعيد ويرتاح واللي ليه الحق ينتصر واللي مغلوب يرضى بالغنى القوافل تيسر داعين للقاضي شا وصباح قالوا له يا حاج بالقدر تحكم بيناتنا ولا تعمل حيلة صرموني غير الناس الطويلة نشكي من هو عديد زمان شربي الملح فيه الراحة والراحة فيها شريحة من العطاء فيها شريحة من العطاء مع المعنى عزيز الزنجبيلة Oh, yeah.
أخنا ذاك يتسمى نيو تكني تشبيحت توما زفلام. تعجبت معايا كي توما؟ Ah, super. Ça fait la troisième fois de dessert. Ouais. C'est la meilleure espresso. C'est la meilleure, hein? C'est la meilleure. Waouh! Espresso. Est-ce que ça, la fête est qui? C'est super. Avec Sahaj, chanteur et tout. Pour le moment, c'est une partie, hein, juste une petite partie. Une partie كان Une partie. Mais c'est une choix et tout. les choix des chanteurs يا كل هان. Ah, c'est super. Ah ouais. C'est magnifique. Je suis heureuse d'être venue. Et puis je ne regrette pas. Inch'Allah, chaque حكا اللي كانت باينه. التنمية. انا نمشي تموتنا et tout c'est magnifique. تنمية التوما. زولا موحد شو تولى تبغايا كي؟ طبعا راهي كاينين العام اسمك ثنا غير تامور اسمك ثنا غادي الموسيقى تمور وين ثين قبايلي ثين تاع عرب معناتها الشعبي الجزائر تم زوالو وين تد الشعبي في راه تندور تد الغار شوف كيف خاون دالو صنع الحوسي كاين هنا صاع الحوسيه كاين الحمد لله شي طوح كان كل يوم يسعى لي كوينس. فوالا كل يوم يسعى لي كوينس. شي عطاسك زرع من تسمى كان باقي نزرع الحباب نسعك شحال دوينه ونزرع لها سورتو محمد كاينين اسماء شي الله يعطيو الحد اقصى. عطاسك يتفاضل ثموت شي عطاسك يتفاضل ثموت 46 سنه. واو رزق القرن 42 سنه قالوا شي مغالطين 42 سنة 42 سنه واو 79 فاتورك شي مغالطين أنتوما وي والله لا انا مازلت في الضغط مايليتيك مازال تهضر مازال دي كانت ديك تعدى دي كانت 46 سكوسن 6 مزورة ماريكان ماريكان اه en 81 دوسي هذا كاين الكلام 75 81 داري ماريكان
allez, participez. C'est bon, Bardar. Encore une fois. Secondez un peu, allez. C'est magnifique. Merci. Merci beaucoup. Un petit hommage à Idir Latif Hamad, Inch'Allah. الزلماس شو تولى شنت معايا كي نزول في الاول سينا لي زورغانيزاتور سي فريمون عطيكم صحه مليح يبغوا دورغانيزي كالايش باتاكي لي شونتور ils ont été vraiment à la hauteur رانا لي شونسون تقريمي امري فيرز روق على الهواء شوز كون نيم كونيس لي زيميغري كندا مالغرا قلاضي الغربه مين توجور تقبل لي الدنيا قسم الخير داروا ولاون تكسيس الخير جبورو ميرسي يكونوا الى هنا لي سبونسور كي تعاونوا نبداو كي تقولوا واي ماشي من تزمر بور لا دوزيام بارتي ان شاء الله هنسل دوتر ستيل يعني لي اديني سواري فريمون تري تري مانيفيك يعطيك الصحه تلميذتك اماس تلميذتك يظهر نتخيل من الناس ولا تقسم ولا تمازل ولا تبغى تاكل الحسابين قرا شي قال نشتاق ليك لا ولا نسمع شحال الساعه نشتاق ليك لا ولا نسمع شحال الساعه صدامنا تعيباز المكسيبة عيب الفشل يا قبل زكاة والمسال على والغسلانة اللي نستر لازلنا نحسن بالسيرة الزلمة سا فكرت الشفاحات باغا كيتسخنوا ذاك القبايل او يفونا دينا ذا الشغل يتسموا لنا ما في مغايا كيا الساقي تمغاي ديال القبايل داكي دي موريال دونك دوك لي قبايل داكي نفرح سي بور سا لا روكابي سي لوكازيون ديال نسفرحكم ديال القبايل لا فيارتينا راه كابيني دونك فوالا اجيت مخرج اجيت ولا دي ثول تيزلاتني كي الكوين لات الهات غناد معطوب كنحمر بيه يدير دونك سا في فريمون شو فريمون سي تمغرا
ومازال تعجبك مليح هي. اشكيت ومازال سواري. تنميثيم. يعطيكم الصحة ميرسي. Merci beaucoup. اسماء كمينيك يعني من لا سواغي كي ذا شو دحول فوينم ثم غرا وساينين في النوفال دي وكنين هاد الخمان لونسمون الجروبين دي جديد سور لا سين ارتستيك اسمه نصرف لو جروب نصرف ايه دونك سي اون سواري دو لونسمون دو جروب نفرح حتى ساتاسيمين ولا الغاشيه اوتون دو موند كان غاشيه كي دو سنه كساينيا on avait peur qu'il n'y ait pas du monde à cause des restrictions sanitaires. Finalement au Send. Finalement au Send يعوم الغاشية et نفرح صوتاسي وين ديو سنة في ذاك السنة. La soirée وساينة c'est une soirée après le post-Covid. نوالا une grande richesse de la musique algérienne الشعبي أما استقبالية أما استعراض. زهرنا شحال الأغنيات شحال وإذا كيك تغنينا كم معتوبة في رحمة ربي كم العنقاء كم تحمل الحرشة وين شحال نصنف شحال نتوغاش الشعبي يخدم انت موثنا مزيان تنميث اسماء تنميث نون يكونوا كويس قيمتي هنا فيدال دي فيدال توجور رونديفو شو تولد حول فوينك
نتمنى كل شهر نسوا هكا اون اوكازيون باش نزهو هكا avec beaucoup de nostalgie في لي شونسي دوين le mix قبايلي الشعبي etc. Ça fait vraiment on touche le maximum de personnes. Tout à fait. Il y a des arabophones qui sont venus, ils ont beaucoup apprécié le mix. Le Chabi, et j'ai l'impression que les gens, après le Covid, c'était l'occasion un peu de leur donner, et les organisateurs ont bien organisé la soirée. Parce que les costumes, etc. Il y a une ambiance très favorable, enfin très positive. On voit que les gens ont apprécié cette tournée, on va dire, vers Alger, vers la Kabylie. On voit que les gens ont aimé les différents styles. Il y a beaucoup de danse, il y a beaucoup de judo, beaucoup de tenues traditionnelles. C'est quoi cette tenue traditionnelle? C'est le kalako, donc ça c'est un salouar algéroise, c'est une tenue typiquement algéroise. C'est typiquement algéroise? Ouais, c'est une tenue typiquement algéroise. J'espère qu'il y en aura de plus en plus des soirées pareilles ici à Montréal. Merci. Quand tu vois les costumes, quand tu vois l'introduction, quand tu vois le fait qu'ils ont inclus des genres musicaux différents, qui sont allés chercher notre fibre avec dernier une maison blanche, je ne peux pas rester insensible à ce terroir qu'on a. Tout à fait. Qui nous permet encore même des décennies après et des milliers de kilomètres de l'origine de ces chants-là, ça nous vibre et ça nous rattache et ça nous permet aussi de voir combien notre culture est aussi exportable, parce que les gens ils l'indiguent, ils ont dansé sur des rythmes qui sont variés, mais c'est tous des rythmes de leur pays ou bien des pays de leurs parents. Tout à fait. تساعد اللي داينيا تسلي تشضاح elle a chanté quelques morceaux qu'elle connaissait et c'est bien, ça fait très bien. Merci Rachid. Thank you.
الوحشية غلي في غضبها والسعيد حدته ويزيد الوحشية غلي في غضبها والسعيد حدته ويزيد أبو هذا شو دحول فوينك؟ أزف له ونكتة زوارة أزف لك الدراشي ديك الشيء أزف ذاك كتاب عن تيكوسانك أحول فونا ما بغات زرتي ذات الستمية دا سنة وثورو نكيش دها غيما غازل نعمين وتزري غالا ما سايمين اللي غدا يدوى لا ثواشولين البركة ولا غير خامين مركز نتلاوين إقبالين دقلنا حس غيمانو كرج فرق أما كنتو ناقضة تموت وغلط أما كنتو ناقضة كنت نموت حس غيمانو واش قارغ يرج فرق ما يسوع هذيك أما كنت قربي كما غير اللي كثر المواقع واو فرحة سنسمو تسقطي دافع حلفون ولا راك دافع حلفون أقلك جي فرق مع الدرجة تنميرتك السنين نختار مرتي وذاك يقير أو حنبونيك مزاون اللي ميوزيسيان بقى حنان نازورني بقى حنبوني ديالك تنميرتي نازورنا كي غدي شوخنا كي معلن يغد اسمك تانو السن إن كان تدير كتمورت تنميرتي يا اليوث يقف الدنيا وكل قداش كي عدد دولار سيرين انت يا داكود من الفرح خاصك كن ولنا مازال يجي لحد رشيد مازال قد حصل من الدن وذاك نادا خير روح انت روح نتسويا اشو كان ساعه ديال غير غير قبل لي غادي تسوالين يكتب عن تيكوساك اكلوا سقارنا باللي وذاك يكتدير نقل كندا راه انت شطح الزهوان تسول اين النظام قاعد سنيغ بليك يوعر مثل الظهرين يوعر مثل الزمع ذات شنو قدرت مورتيك يوعر مثل الزمع ذات سوال الثواشولتيك يوعر مثل الزمع ذات تسلم في يمك تسلم ذات فافاك اكد سوالين كثمورتك ديالنا قلاغ نار قلاغ نبا ازين عامين سعد ذاك الباطل ازين عامين تحسن غمان الطون نتسرو دونك كسمت هو ما ناخذ نزها شي طوح يقال تحصون بليك قلنا غدا يحزن خاصة كان فرح سوف الله نبغى كان نسنق الشطاح تاعكم في غريب ديك لان ذاك زين عامين وين واش اللي صدر تلميذ كانوا بيت فهم ولا شي كان كثمور تسلاولنا نساهم تلميذ تاع عمر afin que ce projet soit une réussite. Enfin, j'ai invité sur scène des bénévoles qui ici Juste un petit rappel, dans tous les avis que vous voyez ce soir, c'est une réalisation de Madame Souka Bélias. C'est le même. Mariam, c'est quoi tes impressions? En tout cas, ça fait du bien. Ça fait du bien de se retrouver chez soi, même si on est loin de la maison, on se sent à la maison ce soir. Ça fait plaisir à l'atmosphère, comme tu peux voir, l'ambiance. Super.
vraiment ça nous fait plaisir quand on voit le public comme ça va nous encourager, on travaille plus. Et vraiment c'était merveilleux, c'était très chaleureux. Et en espérant prochainement les voir bientôt. Surtout quand je vois Mariam, Achour et toute l'équipe, ça fait vraiment chaud au cœur et je les remercie de tout au fond. Tout le travail, toute la fatigue, elle est partie quand j'ai vu tout ce public. Ah, super. ما يدوم لي يا مولاي يدوم صورك وصوري يا حليل ومسكين اللي خاد سعدو بلي صغير في الفرح انا رشيد بيان سور سي اون ريكومبونس ما يعرفني وين نوض فوا الموند كي غينيا صافي مزيان خاطر تصيقي حبس الغاشيه هذيك لا بانديمي تو دونك سي فريمون اون بال اوكازيون كنا خدمين من زمان ونعاودنا غير داني سيتي فريمون مانيفيك سوبر يعطيك الصحه بي اون سوات نبقاو نسعى نجوو الزول في اللمه مسا تولا فرصه قنطوطه كيتشبح مليح دا شو دا حلفوينم ملي تولا طماغايا كيف Azul, aujourd'hui c'était un moment très joyeux, c'était très nostalgique, comme si il y avait de tout le monde, c'était une atmosphère d'amitié, de fraternité, surtout avec la Covid qu'il y avait et tout, on sent que la vie a repris son cours. Exactement, c'est vraiment magnifique. Et l'organisation, je toi là avec cela, l'organisation. Très bien, avec un mélange de tout. Voilà. تنميرتي ماماسا تنميرتي Merci beaucoup. Avant de partir, j'aimerais bien vous présenter les musiciens, les chanteurs. Donc on va commencer par la jolie demoiselle qu'on a ici, Mariam Sassi. Merci de nous avoir accompagnés. Nassim Gadouche. Achour Zanoutan. Au piano, Ryan Kawan. À la contrebasse, Nourat Moufodine. Aux percussions, Youssef Green. Au banjo, Faisal Besni. Au violon, Ahmed Ben Ahmed. Et à la guitare à faire. الزول في لما الساعة مع طلبة كان سقندو في القبايل تساد وكنا تحضر اتبغى كذا شو ذا حلفوينم بعد العالية كان ميو كسنك دوك تسادوي تيورو تصيا كان تحبسنا كذا كينا نحبسنا هذا كنا لكن تعجبني يعطيكم الصحة للحاجة العالية تصدمي خاطر تصيا كيا يحبسنا كل غاشي ولكن إذا إن شاء الله هذيك سكون نشتاقية هذيك سهلة كي مرة نديو كلها كنت نكسناكم من الخير تنميتي الحاجة العالية يعطيكم الصحة شحال كيف هذا كذا كان هذا تصايا واحد 4 وقورنا يايا 4 وقورات انت تدرتيم ميشليا ميشليا شنو ثمن ميشليا تيزيت تيزيت وي توسنا وي طلب رفاح ابراهيم باود عنيك تشينير tu es un des anciens de Canada شو تحلفونيك ثم غاياكي والله راه سايني كنس نسقن الخبيز نكسد الجيق الخيق 2 ans qu'on s'est confiné au confinement je pense que tu as vu l'ambiance tout à l'heure c'était extraordinaire ah oui et puis tu sais la majorité c'est tous des amis de Hirak personne ne connaît 2 ans ils ont nourri une grande famille des amis c'est vraiment de Hirak alors ça c'est déjà un acquis une grande acquis. Il y avait beaucoup de jeunes aussi, j'ai vu des jeunes. Beaucoup de jeunes, écoute moins jeunes qui je suis dans là. Ouais. En tout cas, c'est bien passé, une variété de chansons. Super. Du sud au nord, de l'est à l'ouest, ça fait déhancher tout le monde, écoute, tout le monde. سلمي طبعا. Au plaisir صحيح.
مبروك ولا غود ما كاينش راه عجبك الحال شو دا حلفوينك Bonjour Rachid. Pour te dire, c'est une soirée merveilleuse, une soirée de couleurs, de son, une soirée qui a pu ramener tous les temps d'Algérie. Moi, j'ai particulièrement vibré à la chanson kabyle. J'aurais aimé écouter aussi Jamal Alam, parce que c'est un garçon de ma région aussi. Il manquait, hein. Il manquait. Moula Shrifa, Yézir, Matoub. Il manquait énormément, d'autant que c'est la deuxième ou troisième année de son départ. Ouais. J'aurais vraiment aimé l'écouter. Mais globalement, je dirais que la soirée était très bonne. On a assisté, il y avait un monde merveilleux. Il y avait toutes les régions, je dirais, d'Algérie, de l'Algérie particulièrement. Et voilà, globalement, Rachid. تلميتك يا مبروك. Rachid كما في الفرحة ضم القرآن surtout pour une première après la pandémie, donc لعبت quand même فوق كسن الخير. ويرنا il y avait une bonne conjugaison entre l'orchestre, ce qu'on a essayé de faire du moins, et puis le public. Et puis le public qui dit, c'est chaque personne dans la salle a aidé à sa manière. Exact. Du spectacle. C'est vraiment c'est quelque chose de très. Regarde, Rachid il vient d'Ottawa. Justement, il vient de Mokola, au centre d'Ottawa, au centre de partout. راس كم سلاي شو دا حلفوينك شاكين نروح سي باس لا دوزيام فوا كوسميك في المكان سبيكتاكل. Ah ouais, toi c'est ça. Je suis venu en 2015. 2015. En 2015, à Dakar, il y avait une tempête de neige et tout, je suis démarré à venir. Et شو دا حلفوينك شو تولد؟ Ah oui, c'est un plaisir. Ah ouais. Vraiment, je suis décollé au faire un année au Chay. Si ça refaire la semaine prochaine, ouais. Ça va, TQ5 Ah, تبع 14 c'est plus que chez Zmedler. الديورال صار ديورال؟ Ah ouais, Dioral, Inch'Allah. اعتذرنا ديورال. ربي يشرع ديورال. الناس يشري ديورال نحوجي. Ah ouais. même يبود يبود أنت رحم في كوفي أصغر. C'est un grand avancement je fais راسك. وحنا ثلاثة ولد في روا دا اللي يسربح كوفي لاني باسي مغاري سي ماتسا صافي une année 47 عندي فكر بتسوي جمهور القبائل كاين حنا كتبها خاطر تسوي لي فورماسيون يصحن يا با ان دوزيام ميم مازال يعني شاركينا. Merci Rachid pour la couverture. Je te remercie d'être passé et d'être avec nous même avant que le spectacle a commencé. Merci à TQ5 aussi. Je te remercie tout le public qui est venu. Vraiment, ça fait pour une première, ça nous fait vraiment plaisir. Et surtout qu'on a une salle pleine comme ça nous a donné de l'énergie. J'espère que tout le monde a aimé ce spectacle. Et cela, ça va nous encourager à faire mieux et à progresser et toujours être là à l'écoute s'il y a quoi que ce soit. Et merci beaucoup.